Hezamara Ardi Blog ni bisingo khobjak tisha mungkore ponche ni gaja kamyo tongnai bukuk don chwari debormani nok wati nobar phai nok bai thanga haboni phasingti nok ni munglis ongkhor mabo tabuk phano account rang habyako bukuk don chwari deborma busa khorok bano tui tongjawo nok bai thangma bai tongna thai kare belaino wana machajak bukuk don chwari deborma chongbar ni sakangkhe neta MLA hinjangnai rok pili pala nukjak phaibayo Jari oi khanroi rohoro jongbari paipeke tei sinilia bini nukhungni birmani kogrongno kokthumnari ni bwskango sawi khwnareka bukuk don chwari deborma bisi bosor mayamda hake kaba kese khai laka bosor baro kharo phaimani nok maya kunu dabi daba kunu nini musuma sa dabi maya nok khongja bada meni legar khaibo rang thimote maya mama ngai ko su bosor ka Oro phaimani 3-4 bosor bai thale na takhano iko taklai phakya nok mana nei bumung sopai soiri kya bunise smato rang khaba kyan kha habi tai ko takbo nok ma tanya bunju thokse pala tala pai to ma kya an kha ta kon se ma tong na sa asaya ngai agi bud basana ba ko buni soma ke bele I an bo sake buni ba ke khetor rai nok wi ko rang ro buni sari bai khan bai soang mai khamra ko bai ta khan bo sanya ko jaisi khaya ga Apro bai gini rang mana bagi bui khana borok kahama hai pha nu borok tu khai ne an bo sake borok lang oi ko khedare la bi khiba ke ta kham mungsa tan sin nai nok wak tham ka putu bunya ko ke nok ne rang kham nai hingai khus khai thang kai khus pa ra sik nok tam tai he do ti sai ye ha si sa lai nai je pon chen borok ka ngai che ka tar sin ka u sang ba bu pro nok ne ra kham nai ngai ta khai account si khadi ni ne account kham lang nai di ba ni gar bara tari bara ka boro mana hina asu sana sikuru ga tini khage khama sana sikuru ga ta phai buni kha sama to habi san ka habi ka boro no wasu na kita ano mari na anok se kichimisi go ta bok sin nok mai ka thi thabra nok mana sa emne nok ka ni bung te chok ba jak da an bu sani ni bu sani mung te chok ba jak gan bu sani mung te chok ba jak phana usma to hamna nong le rang to gan do hab se habi gan bu sa ke u thongna pan ji ba ke u thongna por ta an bu se phane le ha sa habi ga tam khan che sia ka khai ni tong ja ga ha sa habi hamna simi sai tong ni ni mo don sori de garma o kam ni mo gozo project ko gozo no tisham kore tisam kure block hai thang ko kazamara sire da khoro busumate yam ta hake no khungo am ta hake tong pajana hai lara khoro buri dikasa pori to mai khoro tong kuni hasta hapang tam ka saram sum gang ko member chairman ong na doti rang khab ru nok tang na ning thu